Kardom. Aphrangsi piningkan 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nanglitum kadokave don aphan sitame neli Saron Bey ahin pen puthot ning kangsam thektik akardom pajirpon iklo, kardom. Pini abangke nanglitum aphan isi ning karong lapen kevangjilang la ilitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak ethithini chethan chemung pon nang, mate pachini ponji aphansi neli live vang iklo. Neli live kevang ik ke kecheng iksi lo, ladet iklang. Si pini live kevang abang apor en ipin pen pini live kevang aputhak chethan chemung pon nang. Jasemet pen pini neli live kevang ik ke labangso alam ik ho. Nanglitum thek longle, thek longle ne. Ladak neliphan isi kehok alo nangpale iklo, nelitum kachinghon Langpher Karbi Jutang Asong ahin pensi keparap Sar Rohon Bey, village Kolomsing Enghi arong. Le pitong done, ilitum langpon iklo nang. Office of the Karbi Cultural Society, KCS, Langpher Zonal Committee, Karbi Jutang Aklam, Langpher, Volongkom Aji, Karbi Anglong. 782, 782. Kehok alo, bangso kehok alo nangkepale lake niphai 5. Chiti achiklo si nangpale iklo, sitame neli abang apor pene masi yo. Pini mesi live vang ikrong longlo. Akehai Sar Rohon Bey. Neliphan ladak nangkehok pon abangke just arpusi nanghok pon iklo. Ason kangsai abangphu lapen abangpi kehok pon alo pusi alanglitum pen ason abang jong ik pen pachini pon iklo. Man kedo akehai, akehaipi. Aphrangsi 32 angdeng Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 2024 apharman Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei ahin pen kardom nangpajir iklo, kardom. Lasi ladak ketok pon ke lalo. La ilitum non nangkele ikji Phre chiklo niphai 10 pen 14 apharman ilitum la Karbi Anglong adangpi along tin sitame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon pado ikpo. Lasi aningkanvang ason ilitum ladak Langpher ahavar pen sitame labangso ning arong aje keme kesen angthek, ilitum jutang kachinghon angthek, ladak Langpher Karbi Jutang Asong ahin pen sitame chepatirpi ponsi piningkan lethot jongta Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje paman pon ikpo. Lasi donmarli atum nanglitum ta apor chipi ik pen labangso Rong Aje along alir along nangkepidunji aphan sitame neli ahin pen ta puthot nanglitum aphan choningri pon iklo, pachini pon iklo. Si jarle thekthe sitame Langpher Karbi Jutang Asong ahin pen mate Tirikam ahin pen tame labangso kehok alo neliphan kangsai abangphu mate kangkrung kangchap abangphu paman pen kehok alo nangkepi pajir pon ik apot mate nangkelo ik apot neli ning kangsam thektik puthot suri suri kardom chipi pajir iklo, kardom. Langpher Karbi Jutang Asong meiphu Sar Premeswar Ingti lapen chunbang Sar Binod Terang, anparta kangkrung kangsai along kong kangsai abangphu Sar Kangbura Terang, alanglitum aphan ning aklong pen choro ponsi puthot non kevangjilang ilitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mephun me-et pen botor bokan thangnat kebeng kephan kave-ik aphansi neli Hemphu Mukrang Pirenseng Arnam akengri hirjume chohang-iklo. Lalo ilitum abangphutin ta chinilo, jutang henlo khei arje, lammet henlo khei chethe lapen kachingrum henlo khei ale. Kachingrum pensi ilitum kadokave so Karbi arat do-an aphan isi ale doji. Isi jutang kapangcho kenangsot ke dak mesi ilitum chinipon-ik nangpo. Athe ilitum methang arje chepaklangji pirthe adang amonit atum chethanji pute jutang aphan ilitum kachinghondun akenangsot lapen labangso jutang arje rimdun pame thek-iklo pulote ilitum alammet labangso chethe arit sitame kaiketa mane kosonlo, dakde pinsi dopo. Lalo, lasi jutang pen lammet kacherap thedung, dak mesi ilitum chinipon-ik nangpo. Lasi tonmarli atum, apor nanglekbomlo. Non het jonglo ilitum arong aje. Lasi ilitum methang arong aje, methang ilam iki jutang jubat apharmanlo pu chihok thip pen, ining kroi pame pen ajat asai le do sitame apor chipi-ik dutra labangso peningkan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along tin along sitame, ahavar tin abangphu abangphi sitame apor chipi pen methang methang havar along mate kaprek kaprek havar along sitame kejui kelangdunji aphan, lam lun ilitum jutang jubat kacharlidunji aphan, kelangdunji aphan, mate alir alon kepidunji aphan chepateji apharman kevangji asan chomtin abangphu atum aphan ning kerungdunji aphan, alangtum ning pathedunji aphan ilitum kadokave solangdo arat do-an kacherap chetudun akenangsot. Lasi pini live kevangji athe abang langlo, neli ning arongpiklo. Jasemet pet peningkan 32 angdeng Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tirikam amephu Sir Longki Bey, chunbang Sir Hemsing Teron, anpara ilitum Langpher along kachinghon thektik radet aning kachethe EM Sir Madhuram Lekthe akai aphan sitame choro pajir-iklo. Alangli jo pedap do, tude sangse pin pen ikhei apharman, lammet apharman, jutang apharman pansip paphrangdun nangji pu akemang aning kedo thip achok peningkan Langpher la 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam along mate jutang along kam along alir alon non pen sitame dopik khangjanglo pen kechun-ik labangso rong aje kechun-ikji aphan kenangsot ason amung non an chokai asonlo. Lasi man kedo Sir Madhuram Lekthe akai alangliphan me choro pajir-iklo neli ahin pen lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir aphan sitame ladak Langpher along labang 3000 amuluk kedo undet la rong aje chepate ahongjai nangkekempidun apot ahemtun pusi pudam melo. Ning arongpik parlo lapen choro-iklo man kedo CEM Sir aphan. Si kadokave ladak Langpher arat do-an kacherap chetu pensi inut asap inut asap besi aningkanvang ta kechun, lasi kadokave kethe keding Langpher arat along kedo-an mate Karbi Anglong along kedo-an man kedo abangphu bangphi atum sitame neli ahin pen choro pon-iklo. Si pini live kevang abangke lapu-an-ik vetlo. Thekthedet sitame nelitum ladak Langpher havar amei pen neliphan kangkrung abangphu mate kangsai abangphu pu nangkehok pon-ik apot neli ning chingsam-iklo, neli ta apor chipi-iksi la neliphan apor nangkepatang-ik pon mate nangkejok-ik pon arni an kacherap chetudun pensi neli non pen chesik chedang-iklo. Lasi kadokave ilitum tame ada thekthedet sitame alir alon kepidunji aphan hem pen pardun-ik ri lonang. Peningkan 32 angdeng ilitum havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mephun me-et pen pachindunji aphan alir alon kapadodun klongji aphan. Tangte kadokave mas me do me thak me lapen la neli YouTube channel RB Mixes Video YouTube channel atum anuttin ta nang subscribe dun ringti masi chuning rilo, alathe nanglitum akerap kachito pensi neli monetization along labang klem pon long daprangji. Si non pu asap sudu ik chelang, lasi nanglitum kacherap chitu nangkelangdun akenangsot, nanglitum kacherap chitu dun pensi neli view ala wastem abang sitame bat-ikpo, lasi nangtum aphan labangso along nangcherap chitudunpo. Lapen anpara la ilitum jutang jubat lammet lamchong kachinghon aphan kaiketa ning thirthe pensi isi kachinghon thektik angthek abang chepaklangdun-ik ringti aphan arjaplopo pusi nanglitum aphan ning chetheklo. Te kang tangte kadokave seme dome thakme, pining kan 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom puthot pajir-iklo. Kardom.